No, katek ketukan terakhir dong, Kak. Aku lah main itu. Ah, iya. Ulang, eh. Aku lah main nah, kakak tu noleh ke situ. Iya. Mak mana ya, dak? Ai, ji. Dari mano hendak ke mano? Mano? Dari Jepun ke Bandar Cino. Bagus. Kalau Pak Wo boleh betanyo, adek-adek ni dari mano? Ah. Oh. SMK 8. SMK. Aku dulu sekolah situ. Ah, jadi apa? Ndak percaya. Jadi ini, sekelas aku dengan adek ini. Wah. Pak Wo siswa di sana? Bukan. Apa? Galak itu, no. Oh, guru, guru. Apa itu? Dikit lagi, dikit lagi. Pembalap. Pembalut. Apa itu? Golf. Oh, golf. Pemain golf. Oke, di SMK 8 ada pemain golf, Pak Wah. Katek. Ah, ya Allah. Sudah satu pasti duo. Bagus. Sudah duo pasti tigo. Bagus. Perkenalke aku, Pak Wo. Cito-cito pengen bini duo. Wah. Siang-siang naik genteng. Bagus. Di atas genteng nyingok ulo. Bagus. Perkenalke, namo aku Oteng. Bujang buntu yang katik duonyo. Ai, Pak Wah. Ado nian memang kau dewek buntu di dunio. Ngapo? Enggak apa-apa, Pak Wah. Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Bukan papa kau aku. Saya kan orang Jakarta, Pak Wah. Wow. Ya, mana lu ini? Berapa lama lu di sana? Oh, 3 hari. Pak Wah. Enggak tejingak Monas lu. Enggak. Lu kagak tahu. Ui, bagus. Monas. Monas. Iya. Uji ngak umak, uji gua. Oh. Budak Jakarta juga? Bukan. Oh, bukan. Cuman aku tepiluk-piluk. Oh, piluk-piluk. Jadi tejingak apa, Pak Wah? Tejingak, uji. Wow, ya Allah, ujiku. Apa tuh? Ini dio uji wong Monas itu. Oh. Wow, di Pelimbang katik uji. Iyalah, Pak Wah. Emang dak katik. Tapi aku, Ngapo, Pak Wah? Ih, nak becerita. Ah. Nak becerita? Ih, lemak itu sambil makan gorengan. Tapi, Pak Wah, aku sakit gigi. Kena. Kau galak-galak sikat gigi, oi. Wow. Apaan tuh? Nah, ini kalau lagi bebala. Apa tuh? Tempe. Kau ku tempe kau. Tampar. Oh. Tampar. Ini. Nah, ini nih. Bukan, ini bekas tangan kamu. Tipis cara kau ni bebakwan. Apa? Bekawan. Salah, Pak Wah. Bekawan, Pak Wah. Payo bemotor, kito beroti. Boti. Aduh. Apa, Pak Wah? Badan aku tremor. Ah, tremor. Pacak pula Pak Wah ni, makin tua makin jadi, Pak Wah. Oh. Weh, au. Oh. Oh, panas. Wah. Masuk cerita, Pak Wah. Panas tu buah. Lemot dah ni. Sinyal dia masih E. Wong lah 5G kok masih E. Aku bukan apa, Pak Wah. Ngapa? Makan bakwan tadi ada rasa jigongnyo. Jadi ngeblank. Ado nian tadi ku cak ini ke dulu nah. Bebenar aja, Pak Wah. Eh, kau nak tahu gosip dak? Ah, gosip apa, Pak Wah? Dak usah parak kino. Gosip apa, Pak Wah? Kok sengko aku lanang apo? Ya, gua kira aku lanang apakah? Alangkah bagus kita bertiga ni, Kak. Wow. Eh. Bener lah posisi ini. Yang tengah cepat mati. Kau ni Wak Gerot. Ah, apa? Minjem kan numpang nutus. Apa? Apa, Pak? Wak Gerot kemarin. Wak Gerot? La ilaha illallah, uji aku. Kenapa, Pak Wah? Kagek aku nelen bakwan dulu. Iya. Apa, Pak Wah? Sini. Dio. Apa, Pak Wah? Kemarin. Kemarin? Ku melihatmu. Ah, dah bener, Pak Wah. Tegak pinggir jalan. Ngapain? Dak tahu aku, jungkir balik, salto depan, salto belakang, salto samping. Jangan-jangan Wak Gerot altit. Apa itu? Atlet. Kok aku benerin dewek, Pak Wah? Aku dak ngerti, bebelit kau. Iya. Jadi, Pak Wah. Uwong apa ulo kau ni bebelit? Jadi, Pak Wah, cak mano Wak Gerot? Itu bekas aku, Pak Wah. Sesuai raso minum. Kan memang minum. Dio ku jingok. Cak mano? Cak mano? Cak mano, Pak Wah? Cak mano, Pak Wah? Aku bukan apo, hawa udah nyebat. Bukan, balik-balik lagi ke cerita tadi, Pak Wah. Gimana? Dio tu jungkir balik salto-salto. Iya, itu sudah. Dak ngerti lagi aku. Mak ini, mak ini di jalan dio. Mak itu. Uji. Uji dia. Ai, uji gua gila. Wah. Bener lah dugaan kita tu, Pak Wah. Iya. Aman. Oh. Perasaan aku tadi perginyo mak ini nah. Balik mak ini, mak ini bae. Itu mainan wong yang waras. Oh. Kalau wong gilo mak itu. Iya, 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 iya. Aku, Pak Wah, bener lah. Apa? Wak Gerot ni caknyo. Ayo, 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 ayo. Wah. Dio tu kemarin ku jingok sih. Wah, madain, Pak Wah. Eh, tahu dak dio tu kemarin? Eh, dio tu galak ketawo dewek. Eh, kami ni ngomong ke kau. Jadi, Wak Gerot tu, ah, sudah, sudah, sudah. Wah, bukan lagi dio tu, ah, sudah, sudah. Bisa, bisa. Iya, iya. Eh, sudah. Apa ini? Sudah belum? Apa ini? Apa itu? Makan. Kalau belum, kita main kalau. Makan. Oh, banyak ke sekarang main ini. Apa itu? Ini. Belum, sudah belum ini? Belum. Belum. Sudah ini? Belum. Kalau belum, kita main yuk. Ayo. Belum. Yuk, barengan, barengan. Nah, sudah. Ah, ya kalau sudah belum? Sudah. Belum. Nah, kalau belum main yuk, yuk, yuk. Ah. Ah, melok gilo. Berhenti makan nasi. Oh, wah, main ekar. Main ekar. Main ekar. Main apa tu? Oh, golf, golf. Basket. Yang gila ni siapa sih? Apa? Apa? Semut lagi cewekan. Bah. Iya. Jangan diganggu. Ih, zina mata. Allah. Malu, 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 malu. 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 Ih, ih, Mut dah, Mut. Sana, Mut. Eh, jangan. Jangan diganggu. Kita pindah ke bae. Ayo. Semut apa iwak tempala ya? Pak mak ini. Mak ini, biar tidak terinjak. Aku ini kan punyo rumah tigo. Wow. Mobil tigo. Wow. Tapi semenjak rumahku ke Kerabakan. Kebakaran. Kebakaran. Kerabakan. Kerabakan. Aku gocok rai kawan aku. Eh, ngapo ngocok aku? Dio. Mobil aku diimbat semawo. Maling. Semawo apa semawo? Maling. Oh, maling. Kami ni mudo dak tahu bahaso itu. Jadi, habislah hartoku. Biniku ke mana, di mana anakku, di mana istriku, di mana anakku. Ha, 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 ha. Sebenarnyo aku ni waras sebenarnyo. Waras, Pak Gerot. Tapi kelantak rumahku kebakaran jadi gilo aku. Oh, dio ni gilo. Iyo. Nah, lalu aku ngomong ke tadi aku gilo. Iyo. Ado wong gilo ngaku, eh. Oh, iyo, iyo. Pas lah, kamu gila, Pak, Wak Gerot. Nah, dia lolo. Sebenarnyo aku ni bukan gilo, kurang waras. Oh. Nah, itu anak buah aku galo kurang waras. Oh. Ai, dio jadi, Pak Wah, cak mano kalau kita pinta ke. Dah pacak, dah pacak. Nak foto bareng, dah pacak. Ih. Aku ini schedule hari ini. Wah. Foto, fotokopi. Ya. Di Singapura. Fotokopi. Ya. Taruh di fotokopi cuma kan gebrek. Keluar hitam putih be. Galak. Makan-makan. Di mano? Di Prancis. Wah, ya, Prancis. Ngembek dewek, ngembek dewek. Siangnyo, eh. Nah, sorenyo aku mau ngeluarkan makan-makan tadi. Oh, ya, di Afrika. Wow. Wak Gerot. Ini yang galak ini. Apa tuh? Ya, ya. Itu pokoknyo, eh. Aku tombak make bakwan gitu kan. Jadi, Pak Wah, cak mano kalau kita Aku tahu, aku tahu apa yang kau inginkan, anak muda. Wah. Tahu dia, Pak. Kita nak minta. Pasti kamu mau minta nomor, ya? Nah. Nomor rumahku. Bukan. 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 Kami lah tahu nomor rumah. RT 5, RW 3, 10. Nomor rumahku. Jalannya, jalan cinta. Stop, stop, stop. Stop. Di cerita ni cukuplah aku yang dak waras, jangan digalo-galo. Bayaran samo. Jadi Wak Gerot. Wak Gerot ni orang kaya. Baru kali ini episode saya seperti ini. Saudara-saudara. Ini lantak sutradara atau penulis naskah. Wak Gerot. Aku nak berasan, Wak Gerot. Ah, itulah. Aku kan sudah dak waras. Reto lah habis. Tak pacak lagi dirasa ni. Hai, Wak Gerot. Aku nak minta. Dak pacak. Aku nak memberi. Ya, aku itu, aku minta. Ya, aku memberi. Ya, aku minta. Aku memberi. Aku minta. Aku minta. Aku minta, Wak Gerot. Sabar, sabar, sabar. Jadi, nomor togel, Wak Gerot. Hah? Aku minta nomor togel. Oh, yang dibuat untuk makan sayur-sayur itu? Toge. Bukan itu toge. Oh. Oh, gampang. Kecambah. Kau minta apa? Aku minta biniku bae. Oh, iya. Bini cak di naskah dak cerita, eh. Iya. Apa, minta apa? Minta bini ke. Oh. Samo link belot. Oh, judi. Oh. Iya. Oh, slot. Iya. Link belot. Mako pacak JP aku ni. Aku ingin bertapa malangnya nasibku. Betapa. Betapa malang. Itu kalau yang waras ngomong, yang dak waras, betapa malangnya nasibku. Nah, bisa cak Wak Gerot ni. Bisa di luar. Oh, japa, japu, japa, japu, japa, jipi. Wah. Ba, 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 bi, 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 bu, ba, bu. Dia ni bukan baca mantra. Apa baca? Rem, rem, rem. Lagi ngejazz dia ni. Ba, ba, ba. Tompi. Ting. Aduh, Wak Gerot. Aduh. Bisa, Wak Gerot. Minta apa tadi? Nomor togel. Oh, ulang. Oh, beda. Oh, beda. Tadi yang belum. Beda lari Jakarta. Oh. Jual pempek dia. Oh. Bi beda itu. Ah, bocor nian kaki. Oh, nah, itu. Siapa, siapa, siapa? Woi, bagus mantranyo berarti. Iya. Aduh. Oh. Lapar aku. Bukan maco ini. Kau. Aku, Wak Gerot. Ya. Ngapa, Wak Gerot? Bukan itu. Ya, Kak. Kamu tadi nunjuk aku. Sini. Ya. Aku. Kau, hah? Meloklah permainan yang di game sebelah. Sebelah. Ya. Dak lengkap berarti sebelah lah. Ya. Pokoknya ku jampi bae kau melok apa bae kau menang. Puh. Waduh. Kecambanyo masuk-masuk. Ah. Kau ni. Aku, Wak Gerot. Pasanglah nomor yang tidak ada nomornyo. Hah? Hah? Ya, berarti dak ikut, Wak Gerot. Pasang nomor ganol-ganol. Ganol-ganol. Nang katok. Nang katok. Apa itu, Wak Gerot? Pasang aja itu, Wak Gerot. Ganol-ganol, 3030. Oh. Selamat datang di Corona Fashion Show. Fashion show menarik, gaya nyentrik namun menggelitik. Kita sambut peserta pertama kita dengan tema anti kuman, anti bakteri, dan antivirus. Selalu mencuci tangan dengan air yang mengalir sebelum dan sesudah melakukan aktivitas atau menggunakan hand sanitizer. Peserta selanjutnya dengan tema jaga jarak aman. Jaga jarak minimal 1 meter saat berbicara dan beraktivitas. Jarak boleh jauh, tapi hati kita tetap bersatu. Peserta yang terakhir dengan tema anti percikan air dan debu. Masker dan face shield dapat melindungimu. Terima kasih telah membantu mencegah penularan COVID-19 menuju Indonesia Sehat. Guna mendukung migrasi siaran TV analog ke digital, TVRI akan memulai tahapan analog switch off di 11 kota dan Batam, dan akan dilanjutkan secara nasional mulai 2 November 2022. Siaran TVRI sudah dapat ditonton melalui TV digital. Terdiri dari empat kanal digital. Kanal 1 TVRI Nasional, Kanal 2 TVRI Daerah, Kanal 3 Budaya, dan Kanal 4 Olahraga. Siaran TV digital dapat dinikmati dari televisi yang telah dilengkapi perangkat digital atau dengan televisi lama menggunakan set-top box. Siaran TV digital memberikan kualitas gambar yang bersih, suara jernih, dan beragam konten secara gratis. Yuk beralih ke digital. TV digital, bersih, jernih, canggih. TVRI, media pemersatu bangsa. TVRI, media pemersatu bangsa. Visi Putri, salam komunikasi. Visi Putri, salam komunikasi. mulut kagek, iyo. Ke pasar beli tomat. Beli tomat dengan pedo. Mano Wak Gerot ni nak minta jimat biar aku cepet dapet jodoh. Yo. Dak usah nak dienjuk jimat. Lanang tu lah depan rai be. Ah, biarlah dak usah. Makasih ujinyo. Nah, lah nulak yo. Anak-anak bepantun dulu. Iya. Ke perigi membelok arah. Bagus. Jangan lupo ke rumah Rara. Ketemu lagi samo Cek Tiara. Adek, hati-hati masuk jalur sewet. Iya. Yang cantiknyo cak Cinta Laura. Wah. Cek Tiara. Oi, bedio. Pas kamu buka sewet bedengas. Woi, dah. Itulah jimatnyo. Masam. Ai. Dak apa-apa, masam dikit, eh. Itu masam hangat. Iya. Ini dari mana, eh? Wah, dak kedengeran. Apa dia? Wow. Yang belagak di tengah ini. Oi, penonton. Hei. Maklum lah, kupingnyo tu cairan galo. Cairan yang sudah membeku. Wah, yang di tengah ini jangan macam-macam kau. Nembak. Ah. Macam-macam. Sebangku aku dengan dia ni. Nah, kau. Sepangkuan. Iya, dia dulu di pangkuan aku. Sebangku. Eh, Nando, oh, lah besar badan. Sebangku. Ai, belagak ni tengah ni nah. Aku dak tahan. Maju. Maju. Aku ni yang belakang. Cik, wah. Sebaper aku ini. Iya. Senyumnyo biaso bae, jangan cak itu. Senyum manis nian apo? Bukan masalah manis bae, tapi mengalihkan duniaku. Sudah masuk duniaku bae. Iya. Oh, dah bae. Masuk dah bae, masuk. Tolong Pak Guru dibungkus siko ini. Iya. Siapo namo, Dek? Ya, dah, iya. Rahmat Fadila. Caknyo lah suram dio kau parak aku, Dek. Nasib kau dah, iyo. Cubo bedoa. Rahmat, kamu tahu nggak perbedaan kamu sama jam 12? Iya. Kalau jam 12 kesiangan, kalau kamu kesayangan. Sayang di hatimu. Iya. Kau ni Rahmat dio apo aku kau ni? Pokoknya kalau bisa. No, gatal kau ni. Iyo. Rahmat. Kalau ada jarum yang patah, bagus. Jangan disimpan di dalam peti. Bagus. Kalau perasaan sayang ini salah, mohon menjauhlah biar aku tak tersakiti. Perasaanku kepadamu sungguh nyata. Apa dia, apa dia? Perasaanku kepadamu sungguh nyata. Iya, kau. Idak usah lagi, ni pelet Bak Dola lah selesai udah ini. Kena bungkus balik ini. Iya. Baguslah, nak di mano? Iya, Pak, iya. Idak lagi sekolah, Pak, dak nyambung dio. Iya. Balik ini langsung KUA kami. Iya. Rahmat, Rahmat, Rahmat. Ikan hiu melayang-layang. Iya. I love you, sayang. Iya. Baper aku, Pak. Jangan be balik ini kito ke KI. Jalan-jalan berdua. Yo, alah keda, alah keda ininyo KI. Ya sudah, nak di mano, restoran apo? Iya. Payah budak enak tetulis pucuknyo duit logam. Iya, mata duitan, eh. Duit logam. Ai dah. Rahmat lah punyo cewek belum, Rahmat? Ai, belum, masih jomblo aku. Oh. Cubo Rahmat ke depan ini, kamu ke depan. Oh, jangan depan nian. Aku tu nak ngatur jarak antara kau menjadi imam dan aku menjadi makmum tu cak mano? Sudahlah, Rahmat, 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 kagek kau step, eh. Sudah, terima kasih Rahmat, duduk dulu. Iya, jangan lupa malam ini mimpi aku, eh. Kasih sayang. Oh ya Allah, dah. Mak Nyenyes. Oi, Prio. Aku tadi tu kan namanya Aku mas aku ni agak-agak tegoyor ke bawah, payah. Iya. Wong kayo. Mas kau. Ada pantun, ada pantun. Ada pantun, ada pantun. Bagus. Wah, belum nangani kau kagek, iyo. Bukan sempayo, sembarang sempayo. Sempayo ini ngembeknyo di rumah Ria. Bukan kayo sembarang kayo, betino kayo ini idaman para pria. Aku juga ada pantun. belagak pantun kau. Bagus. Teng, treng, teng, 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 teng. Treng, teng, teng. Meloi. Treng, teng, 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 teng. Teng, teng. Nah, ya, apa? Kenalin nah, aku ni wong kayo tapi dak senteng. Nah, iya. Tepuk tangan ya, iya. Saro ngejoke pantun itu. Iya. Kau cek emas aku yang pacak ngonyot, kalau direndam minyak lampu dia medok, idak sombong. Eh, aduh Bu Guru, Bu Guru ada emas kamu model ini? No. Ada. Ada. Wong gilo ini ada 33, ada 34 nambahi. Yang empatnya yang parah nian itu, Cek. Dah katek obatnya lagi. Habis. Cek, aku ni bingung, Cek. Lah minta pelet dengan wong gerot itu, Cek. Kalu kau nak pelet, ado di parak kambang itu nah. Kau cedok be pakai ini. No, banyak. Pelet. Dari iwak lagi. Nopi maco nak nyanyi boneka cantik kau ni ngolor aja nyanyi kau ni. Aja nyanyi. Hatiku gembira, riang tak terkira, mendengar berita kabar nang bahagia. Hei, ayahku kan tiba, datang dari India, membawa boneka yang indah jelita. Ai, Neng, aku. Hei, hei, hei. Boneka cantik yang ku pinta, nyantet nyari santet. Hei, hei, hei. Nyantet. Boneka santet. Boneka. Boneka santet, nak nyantet lanang. Boneka santet. Lah, ini pula. Nak nyantet lanang. Dia ngomongin diri dia. Santet. Dak galak idak budak itu, nak sekolah masih piyo. Yang sudah, sudah, Dek. Yang belum kita buat lagi. Nah, ini dia 35 ini nambahi. 34, 35. Eh, aku ni baru beli pena untuk pacak ditulis noh. Oi, buka dulu. Buka dulu. Nyawo men nak dibuka, dak cak nyelek. Oh, masih nak baca? Nah, sudah. Salah buka. Buka dulu. Nah. Nah, uji aku tadi. Uji aku tadi bener dak? Cuma nyes tadi. 34, 35, genap sudah pas kamu. Ya, pas, jangan lagi ada nama yang gilo, eh. Jadi, aku datang ke sini ada pangsit. Oh? Wangsit. Hah? Wangsit. Oh, iyo, mak itulah. Wangsit, iyo. Pangsit, iyo, Pak Surono depan. Iyo. Iyo. Jadi, di sini disebutkan bahwa apa dia? 3 hari lagi, Mak Nyenyes dapat untung besak. Wah. Tapi besoknyo untungnyo hilang. Wak Gerot, kekecian ini, pakai kaca pembesar dulu. Oh. Nah. Nah, aku dah ada nak melok-melok. Jadilah buyan be, jangan gilo. Kenyang anak tulisannya nah. Iya. Kau ni lah ku tempa budak ini. Ini parai. Ini ni untuk mandi sebenarnya. Ini kan, iya, memang nah, ada dia be sembuh kau laju. Aku ni waras untuk mandi nah, mak ini nah. Nah, kan dah. Ah, untuk mandi ni. Shower itu tu, itu tu tempat rumah-rumah wong kayo be, cak rumah Mak Nyenyes ado yang model mak itu. Iyo. Cuma beda dari bambu. Wancoran, oi, kau ni rumah kau ado, eh. Samo gitu ni. Tetanggaan gitu, eh. Woi, kau ni lah galak mutuske pancoran aku, eh. Jangan-jangan sikok pancor kamu. Iya, ni. Nyai, jalan-jalan ke Tanjung Batu. Bagus. Ngapo nian aku buntu? Nah. Nasib. Bukan. Nah, itu. Bik Jum, kito ni ngapo lah disuruh ngawak-ngawak macam ini ni? Ini dak terti aku. Apo ini ni? Aku ni cuma nak minta jodoh. Perasaan ini kemarin kamu datang ke tempat aku mangkal, minta-minta itu kunjuk ini kan? Kusuruh bawa. Ih, dak tertilah kami kalu nak nganu ni ngentak Pak Wong. Oh, jangan. Eh, dak? Apo dio mintaknyo kemarin? Hah? Yo, kalu aku ni, yo pelaris kalu dak. Pelaris? Iyo. Ini? Minta laki. Laki. Ya sudah, katek galak, Rafi. Ya dah, ini. Putuske lah, katek galak. Ini kenapo suruh bawa ini? Hah? Ini penglaris ini kito harus kerja keras. Nah, kito harus masak. Masak kalu katek bahan masak apo? Masak banyu. Pakai batu. Minimal ya. Ini pacak ngaco. Oh, bekaco. Oh, mengacolah diri Anda sendiri. Nah, kalau yang aku nih? Kato sutradara produser kagek di babak terakhir. Oh, kau ni galaknyo, Nopi. Iyo. Mak ini bae, biar itu sah aku njuk syarat. Iya. Aku jampi-jampi dulu. Nah, payo, payo, payo. Jampi-jampi dulu ya. Ah, kau, ih. Ya, jampi-jampi. Nah, dah, iya, dah. Hawonyo nyebat. Nah. Sini, nih, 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 nih. Oh. Aku bagian lain nih, aja. Oh, Cek, bawang panas. Bukan. Buat mie. Oh. Ado bacaannyo. Iya. Sekarang melok aku, eh? Iya. Ya. Tengok, jangan melok itu. Oh, iya, iya. Ngomong. Oh, ngomong. Ya. Ngomong. Ting. Ae. Oh, lain. Aku belum ngomong. Iya. Tam, tam duku. Tam, tam duku. Selera tangga satu, patah tembing, patah satu. Anak belakang dijawab antu. Tam, tam duku. Selera tangga satu, patah tembing, patah satu. Anak belakang dijawab antu. Tam, tam duku. Selera. Nah, nah, nah. Nah. Namonyo dak mempan lagi lah, tahu jampiannyo. Iyo. Padahal idak melok geladi. Aku tahu, dio tu, kagek aku lah masuk ke jero situ, jinyo. Ah. Nah. Iyo. Keluar paku. Ayo sini. Pat iwak sepat. Wak iwak sepat. Lemaknyo dipindang. Lemaknyo dipindang. Cepat-cepatlah. Cepat-cepatlah. Apo yang dipindang? Apa yang dipindang? Itu jampian. Jampian wong dak waras mak itu. Iyo, ya. Nah, jampian mak-mak, jampian mak-mak lagi. Dot keledot. Dot keledot. Sini dikapi kadot. Sini dikapi kadot. Grombliang keleneng. Grombliang keleneng. Ngodot dak ngodot. Ngodot dak ngodot. Pala laki masih beneng. Pala laki masih beneng. Nah, itu dio. Sudah, ingat, eh. Pat iwak sepat. Pat iwak sepat. Lemaklah dipindang. Lemaklah dipindang. Lemaklah iwak sepat. Lemaklah iwak sepat. Apo iwak gabus? Nah, mati lah gancang. TVRI, media pemersatu bangsa. TVRI, media pemersatu bangsa. Saat beraktivitas, jangan lupa untuk memakai double masker. Pusat Pengendalian dan Pencegahan Penyakit Amerika Serikat, CDC, mengatakan, masker double bisa efektif dalam mencegah penularan COVID-19. Masuknya berbagai varian baru menuntut kita untuk lebih ketat memproteksi diri. Tapi, memakai masker double, penggunaannya juga harus tepat. Ini dia panduannya. Nge. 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 Eh. Huh. Ih. Eh, astagfirullah, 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 astagfirullah. Siapa? Siapa kamu? Siapa? Eh. Eh. Tegepit, tegepit. Apa? Yang bebunyi aku, ngapo kau? Dubbing. Oh, iya. Masuk cerito. Oi. Jadilah. Jadi latah. Gimana, Pak Wah? Ada apa? Pening aku. Ah, sama. Idak kado nian. Aku lah tejual galo segalo barang itu. Apa? Oh. Baju mak aku. Celano bak aku. Ku jual galo. Untuk ini depo. Depo. Menang, Pak Wah? Wuh, kalah. Ah, sama aja, Pak Wah. Oh, menang ni, tawo. Sedih ya? Arai kau tawo sedih samo bae berasa. Jadi, Pak Wah, aku lah tejual dua motor, Pak Wah. Wow, pakam. Beduit kau ni. Minjam duit aku kalah ni. Digade ke? Uji tejual, Mak. Oh, digade salah. Ai. Maaf, oh. Jadi, Pak Wah, motor aku ku gade ke samo motor kawan aku. Motor Pak Wah. Mah. Maaf, Pak Wah. Kau ini. Ih, dah. Main dah. Uji bekawan luan. Aku nak pasang nomor itu, Pak Wah. Iya, motor aku juga. Waduh, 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 waduh. Maaf, Pak Wah. Itulah motor untuk mancing belut. Katik lagi aku mancing. Itulah aku tetak, aku makin kena jadi bentong. Depan becak, belakang motor. Ah, cak mana, Pak Wah? Aku pengen masang nomor itu, Pak Wah. Iya, jangan muncul bareng kawan. Aku ndak tahu, Pak Wah, kalau kalah, Pak Wah. Bareng tahu buruk kau juga. Ngenjuk aku idak beli ke ciki apa jadilah. Ah, dak kena, Pak Wah. Nomor ni dak kena. Dak. Wak Gerat caknya mudi ke khitan. Khitan. Besunat. Oh. Ah, caknya tebudi kita, Pak Wah. Tebudi, tebudi. Aku bukan Budi, aku Aril. Berarti Pak Wah bisa nyanyi? Wuh, idak. Dan terjadi lagi. Semuanya. Sama yang terulang kembali. Terluka lagi. Cinta rumit yang kau jalani. Ku ingin kau merasa, kamu mengerti aku. mengerti kamu. Aku ingin kau sadari, cintamu bukanlah dia. Semuanya. Dengar apa? Dengarlah lagu. Suara hati ini memanggil namamu. Karena separuh aku dirimu. Sudah, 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 sudah. Bawaan sakit gigi. Wih, aduh, adek cantik. Sakit gigi. Oh, sakit hati. Sekali lagi. Ah, menges deh. Adek. Siapa namanya adik? Nadila, Kakak. Nadila. Nadila. Nadila, kau ni marahi dio. Jadilah. Nadila. Maaf, Bu. Nadila. Apa, Kakak? Iya. Sudah ganteng, ah. Oh, tukang syuting. Oh, tukang syuting. Ya. Adek. Apa, Kakak? Kentang kamu kan. Kelemahan EA tadi kan. Kelemahan EA tadi. Bukan Cowboy Junior kalian. EA. Ah, iya. EA itu. EA, EA. Dari E ke F, bukan ke A. Iyo. Lolo. Adek. Apa? Apa, Kak? Apa perbedaan adek dengan cincin? Apa itu, Kak? Kalu cincin melekat di jari, kalu adek melekat di hati kakak. Kakak juga melekat di hati adek. Adek. Apa, Kak? Kakak ado sulap. Sulap apa itu, Kak? Kosong, eh? Kosong. Adek wong mano? Wong Palembang. Wong Palembang. Waduh. Ujaku wong Jawa. Wong gila. Wong Palembang. Wong Palembang. Oh, ujaku wong Jawa. Sama. Jawaban dari doa-doaku. Tapi, BTW, adek dak capek jalan-jalan di pikiran kakak? Iya. Dak capek, Kak, soalnyo di pikiran kakak tu kan cuma. Iya. Seneng. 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 Sorry, sorry, sorry. Adek. Sesuai aku susah tidur. Ngapa? Apa tu? Adek ni di pikiran aku terus. Ya. Ya, makasih adek Nadila ya. Iya. Ya, kagek kita. Ya. Cepetnya, Nat. Iya. Jalani hari dengan tiga wajib, wajib iman, wajib amal, wajib imun. Berolahraga, riang gembira. hatimu. Jagalah jarakmu, cuci tanganmu selalu. Kita raih bahagia dengan iman aman imun. Badan sehat, bangsa kuat. Kita raih bahagia dengan iman aman imun. Badan sehat, bangsa kuat. Selamat datang di Corona Fashion Show. Fashion show menarik, gaya nyentrik namun menggelitik. Kita sambut peserta pertama kita dengan tema anti kuman, anti bakteri, dan antivirus. Selalu mencuci tangan dengan air yang mengalir sebelum dan sesudah melakukan aktivitas atau menggunakan hand sanitizer. Peserta selanjutnya dengan tema jaga jarak aman. Jaga jarak minimal 1 meter saat berbicara dan beraktivitas. Jarak boleh jauh, tapi hati kita tetap bersatu. Peserta yang terakhir dengan tema anti percikan air dan debu. Masker dan face shield dapat melindungimu. Terima kasih telah membantu mencegah penularan COVID-19 menuju Indonesia sehat. TVRI, media pemersatu bangsa. TVRI, media pemersatu bangsa. Pada ngumpul. Ini yang waras siapo, yang gilo siapo? Aha, akhirnya kutemukan pasangan sepatuku. Wah. La, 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 le, le, le. Ini sepatuku. La, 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 le, le, le. Memang cocok sekali. Memang bau sekali. Memang betul sekali. Memang bambu sekali. Eh, mikir, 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 mikir. Coba baunya dah, cium dulu. Memang bau sekali. Ai. Hei, dah. Wak Gerat. Ah. Oh. Kamu jangan cak dak katik dusa itu, Pak. Wah, dusa. Dusa. Dosa. Jangan aja Jakarta aja dusa. Iya. Jadi memang benar, kami salah gina kamu buat. Jadi, kamu-kamu sini kumpul-kumpul mau menghakimi saya. Uji siapa? Uji siapa kamu ngupi? Aduh, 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 mukul, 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 mukul. Fitnah. Fitnah. Oh, fit yes. Aduh, aduh, mukul, mukul. Cantiknya mukul. Awal tuo yang nonton itu kanji. Pacak pula ulah sawah. Pahit. Adek minta senyumnya, Dek, biar manis. Iya. Tolong, Dek, buka ke, Dek. Kagek ku bukakan hatimu. Iya. Pacak pulo ingat umur. Iya. Ejo, ejo. Bininyo di rumah idak lagi ketawa luat ninganyo. Mat. Oh iya, adegan ini kan aku masih gila. Wow. Wow. Oh ya, aku ni banyak-banyak amit-amit berarti. Wah, dah. Iyo. Jadilah, oi, dah. Cek Nyenyes tu lah, nemen dia agak itu bunyi, jadilah. Apa? Hari ini hari apa? Nen. Hari taruh hari Senin. Hari bahagia aku dengan. Ngapo kame-kame kau, eh? Smackdown. Smackdown. Senin hari ini ya? Nih, hari ini hari Senin. Besok hari Selasa. Hari Selasa, malam Minggu kami berdua berjalan ya. Iya. Hari ini Senin, besok Selasa. Eh, besok gajian. Oi, Kamu nggak gajian kan? Nggak gajian kan? Saya kerja. Aku juga nggak gajian, cuman aku senang-senang saja. Oh, sudah habis bayaran ya? Eh, enggak, aku kan gila. Mang Gerot, Mang Gerot. Aku ni sudah betapa 7 tahun 7 malam. Oh, suai kau cak itu. 7 hari, 7 malam. Nah, iya. Tapi jodohku tak kunjung datang. Oh, waktu betapa makan dak? Makan. Nah, itu salah kau. Sama, Mak Gerot. Iya. Yang namanya betapa itu harus diem. Ngapa bunyi dari belakang? Bau nian. Itu adalah tekanan. Tolonglah bawa oksigen. Eh, itu kan tekanan. Itu akibat dari kita serius betapa, ada tekanan keluar. Nah, itu kan. Kau tu, Nopi, dak usah lagi nak betapo-betapo, dak usah lah. Eh, nak dipoto mamang itu gitu. Nah, nah, set, set, oke, selesai. Kejingokan pulo. Ya, hari ini kita boto limo. Kagek tahun depan boto beduo. Iya. Eh, masih berlanjut. Ini adegan gilo. Oh, iya. Iya, ya. Kami bukan lagi curhat-curhatan. Kau yang mana nih ya, nak petunjuk? Numpang nyingok. Ini nih ada. Yang ini apa yang tengah? Di tengah. Oh, iya. Eh, itu lanang. Itu lanang. Dari SMK berapa ini? Oh, samo satu almamater. Wow. Aku SMK 9. Siswa juga? Siswa? Bukan. Oh, iya. Tetanggoan ya, bener kan? Dah, ni tukang rumput tu. Oh. Mang Gerot, Mang Gerot. Hah? Jadi cak mano? Iya, ini nah. Setua ini bakal apa? Ngentak kepala pecah ni. Lah aku bawa sendok, lah aku bawa mandi, lah aku bawa. Ini gunonyo. Setiap kau nak nyari jodoh harus bersih. Oh. Jadi untuk mandi. Ah. Filosofinyo. Kau, iyo, kau uji mak kau dak galak mandi pagi. Nah. Suai mambu daki. Nah, ini. Ini apa ini? Ha. Ini tadi kan sudah diulas di season kemarin tadi. Season. Iya. Season. Episode season tadi ya. Ya. Alright. Mana sepetong? Ini. Ah, eh, kamu enggak suai raye. Eh, kemana itu sepitung? Sudah, aku dulu ke tadi. Ada yang lah ketawa, diulangi dak ketawa lagi. Jadi-jadilah. Cak mana, cak mana? Jadi-jadilah. Ya, ini gunonyo kito galak-galak berusaha nak kayo kan? Ya. Nah, ini kito berusaha. Aku nak kayo, bude nak gilo, kamu nak gilo, eh? Eh, kaki aku mano nah? Nah. Tadi di mano? Tadi ada mak ini. Heeh. Terus? Naik ke mak ini, hilang lah. Waduh. Ganti kaki kursi dia. Tuh, tadi. Nah, ini ada, eh? Ada. Ada. Nah. Mak ini ke hilang. Nah. Oh, kalau begitu kita cari di Cinde. Wah, bener. Ada, ada yang second ada. Eh, maaf, Bu. Nah, ini untuk berusaha, simbol, ya, galak-galak begawe, ya, bakal jadi kayo. Dan juga diliputi dengan doa. Wow. Doa, niat, kerja keras. Nah, kamu deh. Nah, itulah, ya. Gilo tu cukup laku. Ya. Jangan galak dibuyan. Nyokong, eh? Nyokong. Baju emak aku dijual. Jangan galak dibuyan kong gilo, ya. Cukuplah kito bae. Ye. Pernah sekali bareng. Oke, depan, depan. Aku pergi dari Jakarta. Kebetulan.